Iwinjo. Unasikia? Ja sound emongade. Mtu wa sound ya amekata. Wadu wanotieke nikech mai wendo wa mana Kisumu. Tulikuwa tunataka maliza manake huyu ni mgeni wetu kutoka kule Kisumu. Tuonge wach koga kotieko. Lakini hamna neno koga akimaliza. To wendo wa dhiwer 1 hour. Na mgeni wetu ataimba lisali moja. Mohamed 30 minutes. Halafu tukaongeze tena dakika 30. Jiadima wacho no wero 1 hour Mohamed 30 minutes. Wangapi wanasema aimbe masaa moja halafu tena tuongeze 30 minutes. In katidagi yie to wadhi medo nyaka koro udhi bedo 2 hours. Hata ukatae itakuwa ni masaa mawili. Pameli wetinde jatinya sai Celestine. Piga makofi kwa mjakazi wa Mungu Celestine. Koro wadwani watiek gi nyaro nyango. Tunataka tumalize na binti wa Onyango. Ai koro wakel jalogo gi nyakwar Koga. Alafu tukalete jalogo na mjukuu wa Koga. An gi Sam Wuod Ndeda gi jatinya sai Karen Dixon wawinjore ni tok Koga to wago marwa cha. Mimi Karen Dixon pamoja na to kod jo weche modong temba baadaye. Pameli weti kuom wach maberno. Piga makofi kwa hilo jambo nzuri. Haleluya! Haleluya! Aya gona sigala gala Maria Yesu. Piga shangwe na vigelegele ya Yesu. Untie! Jamani mpo? Aya pamani liweti kamara dara. Piga makofi hivi. Iwinjo. Unasikia? Gigo mikale girobedo mnasigana. Yale yote napitia itakuwa ni historia. Yeni Yesu. Tumainio Yesu. Hako nyasaye marate. Get kom Yesu Lwanda. Obiro lochoni. Aseneno kolochona. Hallelujah. Gigo mikale magomana sigana. Gigo mikale no bed sigana. Masiche mikale no bed sigana. Masiche mikale no bed sigana. Chandruok mikale no bed sigana. Miala ne kama. Toche marami magomana sigana. Eno wa mikono yako juu tuone kila mtu. Dier machami magomana sigana. Pole hivi tuone kila mtu. Baroma inyi magomana sigana. Achiedh nade magomana sigana. Singana bali malo kama yaye. Gope mabandi magomana sigana. Chaya mineno magomana sigana. Ichando nyathi magomana sigana. Miela na kama Kati nindo kech magomana sigana. Nyishna waduni mago sigana. Rendo tamichulo magomana sigana. Fiso tamichulo magomana sigana. Awini sigala gala. Nyodo tamiyudo sigana. Tinga badi malo kama Kuro tamichango magomana sigana. Wadwa geno Yesu taso ngada gikanya. Nyenye maimi magomana sigana. Siboi magoi magomana sigana. Tinga badi malo kama Anyero mipile magomana sigana. Nyishna waduni mago sigana. Ayanjoro mipile magomana sigana. Wichkotoro mi magomana sigana. Era jawa kama Tembe maluori magomana sigana. Kuro tamechango magomana sigana. Ana jawa. Anyolo kodi duto magomana sigana. Ticho tamiyudo magomana sigana. Awini sigala gala. Kenyo tamiyudo magomana sigana. Dukoro michutho magomana sigana. Aya tingbari malo kama Kechoro mipile magomana sigana. Geni Yesu. Geni Yesu. Ai miela na kama gena na Yesu miela na kama wani gideno yae. Geni Yesu. Geni Yesu. Geni Yesu. Obiro loyoni Geni Yesu makata lwenye ng'eny. Obiro kedoni. Ero urukamano. Ani luongo ni Nyaro Nyango. Idhi e YouTube ma Nyaro Nyango. Nyasaye ogwedho winjo sigala gala. Yes.
Kone jabati ni sanie sama ne warito. Ambia jirani yako kama hii ni masaa ambayo tulikuwa tunasubiria. Ngamo kuoko ni tongoro. Yule haongei na wewe ni muoga. Kokinyalu wewe ginyawadu chakuothi dhiodi. Kama huwezi ongea na jirani yako, anza kutembea uende nyumbani kwako. Okonyal kelo kefa to kidwa uweyo gi jabati. Hatuwezi leta kefa hata kuongea na mjakazi wako. Kone jabati ni saorom. Ambia jirani yako masaa imefika. Yes. Hallelujah. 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 Oh yes. Amen. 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 Musngama ni bati gimalo kuneni jaber matek. Salimia jirani yako, mwambie wewe ni mzuri zaidi. Yes, technician, hii mic yangu chega kabisa.